Lidahnya senantiasa tersirat kalimat-kalimat yang kotor. Caci maki, fitnah, ngupat. Tiada pernah kalimat mengalir daripada lidahnya berupa lafaz-lafaz yang mulia, kalimat-kalimat yang bagus yang memberikan nasihat yang menyenangkan jiwa. Hana. Hana peue preh, Teungku. Teumeunak nyan ka biasa makanan siuroe-uroe, Teungku. Naudzubillah, bék roh geutanyoe dalam. Nyang keulhèe teuh lom, qalbun syadidun, hatinya keras. Hai tamong naseuhat, Teungku. Hai tamong. Watèe tapeugah Teungku bék meunan hai. Awai lôn lahé ngon kah, boh. Lahé awai gobnyan. Oh, tapeuingat Teungku bék meunan tanyoe ka tuha, bék le that kapeugah haba, aneuk miet baroesa mantong, ulèe-ulèe éh keu kutuho. Naudzubillah. Hai lôb naseuhat Teungku meutuwah, hai lôb. Nyan meunyoe teukeudi reumbang tapeugah reumbong punyueng geuh. Hai lôb naseuhat. Pakon hatinya keras. Hatinya kotor karena diisi oleh sifat-sifat congkak, takabur, ujub, ria, sum'ah, dan sebagainya. Naudzubillah. Karena meurasa lé geutanyoe Teungku tajeuet peugah gob ureuëng, karena bak watée nyan taanggap droe leubeh. Tajeuet peugah keu gob salah karena taanggap droe beutôi. Tajeuet peugah gob hina karena taanggap droe mulia tu. Tajeuet peugah gob kureueng karena taanggap droe sempurna. Makanya berani kita mengupat orang lain karena mengatakan kekurangan dan sebagainya, karena merasa lôn serba sempurna. Nyoe sagai masalah. Maka orang-orang yang akan ikut mencaci maki, fitnah dan sebagainya. Karena berawal dari até, Teungku. Makanya dipeugah lé Rasulullah, meunyoe gét segumpal darah itulah até, maka gétlah seluruh anggota. Hinoe dasar, Teungku. Makanya setiap kalimat selalu geutanyoe kheun hati-hati, karena dasar daripada hati. Gohlom na ureuëng peugah mata-mata atau jantung-jantung. Gohlom, até awal mula, itu segala-galanya. Gét até, baguslah segala-galanya. Brok até, broklah segala-galanya. Yang terakhir, tanda-tanda calon asoe neraka, yadun bakhilun. Tangannya kikir. Liet, Teungku. Kon cuma liet, bahkan kadang trok leukiet, keudroe-keudroe geuh han geupakée. Nah, itu tanda calon neraka, beuteugah-teugah. Maka nikmat usia yang telah diberikan oleh Allah kepada geutanyoe, itu nikmat paling besar. Melebihi daripada nikmat harta, Teungku. Geubi keu geutanyoe kekayaan triliunan, Teungku. Tapi ka maté, keupeue dalam. Makanya nikmat usia itu nikmat terbesar, melebihi daripada nikmat harta. Triliunan harta, tapi bagah meuninggai, hana faedah. Leubeh gét geubi panyang usia, walau lé geutanyoe Teungku meutuwah dit harta. Oleh karenanya, hadirin sekalian, meunyoe tajak tiep kemewahan, kenikmatan, kesenangan, kebahagiaan dalam donya, beuneuyakin hana. Beuneupatéh lôn hana kebahagiaan lam donya. Dari ubeut geutanyoe susah. Watée remaja geutanyoe susah. Watée dewasa geutanyoe susah. Oh, watée ka tuha brat lom susah. Watée gasien susah. Watée kaya pih susah. Sehat susah. Watée keunong sakét susah. Beuneupatéh Teungku meutuwah, lam donya nyoe beusabe-sabe lé geutanyoe lam keuadaan susah. Tateurimong han tateurimong, nyang susah pasti tateumeung rasa. Tapi beda-beda. Susah masa ubeut beda dengan masa remaja. Susah masa gasien beda dengan masa kaya. Begitu pula, gohlom na pangkat susah. Watée ka na pangkat, brat lom susah, Teungku meutuwah Abu yang berbahagia. Gohlom susah, watée na kursi payah plueng medan. Karena re ureuëng nyang seutôt geutanyoe, brat lom susah, Teungku meutuwah. Tapi dalam keadaan susah udeb lam donya nyoe, cuma beda-beda susah. Nyang hana peurumoh susah, nyang ka na peurumoh brat lom susah. Nyang hana aneuk susah, nyang ka na aneuk brat lom musibah. Maka peue teuma nyang peureulée taneuk tiep lam donya nyoe, Teungku, cit tanyong siat. Lôn jak mita seunang, hana keuseunangan dalam donya nyoe, Teungku meutuwah. Di mana kesenangan kita yang sebenarnya? Itulah akhirat sedang menanti kita. Wujudlah kita menjadi hamba yang mulia. Insya Allah, meunyoe geutanyoe menjadi hamba yang mulia, pastinya Allah akan pertempatkan kita pada tempat yang mulia. Karena tempat yang mulia syurga Allah tidak akan menerima orang sembarangan, melainkan hanya hamba-hamba yang mulia. Bagaimana kita pertempatkan diri pada tempat yang mulia? Wujudkanlah diri kita menjadi calon-calonnya orang-orang ahli syurga. Yang pertama, beuna bak geutanyoe Teungku meutuwah, wajah nyang pokok ramah tamah, wajah nyang manis, wajah nyang rumeh. Kon atra tapeugét-peugét, karena itu dasar daripada kekuatan iman. Yang kedua, lidah yang fasih, berbicara yang baik-baik, jagalah. Apalagi perasaan sesama manusia, apalagi perasaan sesama saudara, seagama, seiman dan sebagainya. Nyang keulhèe neujaga Teungku meutuwah Abu yang berbahagia. Putra nyang neujaga, yaitu até geutanyoe bèk sampoe jeuet keu até kuto yang senantiasa diselubung oleh penyakit-penyakitnya, ria, takabur dan sebagainya. Yang terakhir, wujudkanlah tangan ini menjadi tangan yang ringan. Sedekah akan senantiasa mengantar kita di alam barzah menjadi penolongnya, di alam mahsyar tempat lindungnya. Tatkala kita berhadapan dengan Allah, sedekah ini pula akan menjadi saksinya. Insya Allah, dengan demikian pastinya kita akan menjadi ahli surganya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Rahman. Amin ya Rabbal. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.